Omorikito Ndemo Stephen ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana nere Ndemo Stephen igo tokoumera nomoriki oito Mildred Momanyi oyio ogotomanyi buna oyo okorigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba Doctor Daniel Manduku nigo aumerana gati y'amenyo korwa ase eward ya Gisusu na kobarieria eira ande nase aria agochia kobaikerania ase agochia kobaikeraneria baise komochora buna obobunge bw'ensemo eyio ase obochori obonene bore bosio oroboti orwa ase enchera y'oboikeranu. Ikomi na ane oka naro amatuko atigaire, bosio bw'obochori bw'omwaka oyo ase abarai bagenderete gokwana na koria chiira gochia ase Abakenya. Doctor Daniel Manduku oyio okorigia ekerogo ki'obobunge ime ya Nyaribari Masaba goetera ekiama gia ODM nigo aumerana nabamenyi korwa eward ya Gesusu ase ababoria komosiira erio komoetia ase obochori obwo ase boigo are nokwegena ase obobui. Omogoko omonene sana mwacharire gontarera. Naende kweneki ng'a twabeire nainwe amaega, naende nabatebirie ng'a tinkobeba, ng'o tore nainwe gochia bosio. Naende mwarire eira ng'a gochakera bono ngotama more nainche mpaka tokore esegi eye, erinde tarehe ikomi ekero twatangasirwe, totenge twakere Nyasae mbuya mono ase obobui toratware. Mbuya mono sana abanto ba Gesusu, ekiagera mwadeclared iga ase kera omonto aroche ng'a Gesusu ward, chi polling station chionsi 24 chiarenge rep chiarenge chiarenge aa rero, zaidi ya chidelegates mia tano mwarenge aa. Mwanchire ng'a nkombwate simore, na inche buna manduku tinkobeba. Tingokora ki? Ng'otore amo nainwe mpaka engaki y'omoerio. Nigo abamenyi abwo baenekia okomobwatesi kwabo Doctor Manduku, ase bateba nigo are omorai ogotegerera amaganio y'abamenyi na koigwa ekerero kiabo. Ase engencho Honourable Manduku are omwororo naende ako-understand abanto ekero bakomokwanera agotegerera. Tabwati ndamwamu, tanya gosieka biita biaye, iga are omonto omotoereru. Ncheire Honourable Manduku asoe ebunge tarehe tisa. Intwe buna abasae twabo tokomoboria ng'a omweshimiwa Manduku ntobwa ntosomete ntobwate ntobwate amasakara, otoinyore netaba ng'a ne chigasi oratorike twensi pi, oto otoembawe tonyare kwegendereria ase obogima obo naintwe buna ebijana. Twamoeire omwempi oito Nyaribari Masaba, Manduku, naisaine nanyare. Abang'ina abagaaka naki mogoteba? Tiga Manduku agambe. Abang'ina boigo mbatigiri magega ase bakwanera igoro ye chisemi gokinigwa gati y'amagenderero ande, ase bateba bagochia komosiira goika orarigwe buna omobunge bw'ensemo eyio. Rigereria obotaka boria tobwate, abang'ina mbachandegete. Origererie omweshimiwa Manduku, osoke iga mosuko origererie buna abana bakoenda esukuru, babegete ebichancha bie chianga, babe batachete ense mpaka bono iga. Education. Aya naro amaganio y'abamenyi korwa gaiga eward ya Gesusu ase besokirie bene erio komoa amagoro Doctor Daniel Manduku oyio okorigia ekerogo ki'obobunge korwa gaiga econstituency ya Nyaribari Masaba erinde erio achie kobaikeraneria amaganio abo. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono omorikito Mildred.